عليكم البنات. بونجور اتو، جيسبر كو سافا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنقدم لكم بريوه ديال الكفته والخضره وفرماج. Aujourd'hui j'ai fait des briques aux légumes et au fromage avec du kefta. Donc dans un premier temps j'ai pris mes légumes, donc une carotte, une courgette, deux oignons et un poivron que j'ai mixé. Donc نحط الخضره ديالي، donc درت خيز زوار، قرعه خضراء، جوج بصلات وفلفله صفراء. دونك طحنتهم مزيان وبغيتو جوست تحكوهم بالحكاكه تقدروا تحكوهم. Vous pouvez aussi les râper, c'est très bien, mais moi comme je préfère les mixer, c'est aussi bien. Donc quand mes légumes sont mixés, je les fais revenir avec de l'huile d'olive dans une poêle. Donc ملي الخضره ديالنا طحنتها كامله كنديرها في شويه زيت العود تشحر مزيان، ونوبه كنزيد عليها شويه ديال الماء باش كطيب مزيان وكتعسل. Donc de temps en temps je rajoute un petit peu d'eau pour aider à la cuisson des légumes, pour pas que ça crame dans la poêle. Voilà, il faut bien qu'on ait des légumes caramélisés. Donc comme les légumes ont bien cuit, ont bien absorbé toute l'eau et sont devenus caramélisés, on rajoute 300 g de kefta. Donc ملي الخضره ديالنا كطيب مزيان وكتعسل وكتشرب هذاك الماء كامل ديال الخضره، كنزيدوا عليها 300 غرام ديال الكفته وشويه الملحه وشويه البزار وشويه ديال الخرقوم ديال العرق ومعلقه صغيره ديال التحميره وشويه المعدنوس. Donc, comme je vous disais, nos légumes sont bien cuits, ont bien caramélisé, surtout ont bien absorbé toute l'eau. On rajoute 300 g de kefta, du sel, du poivre, du curcuma, une cuillère à café de paprika et du persil, et on laisse revenir le tout jusqu'à cuisson de la kefta. Donc ملي كنديروا العطريه ديالنا كامله كنحركوها وكنخليو الكفته ديالنا طيب مزيان، كنخليهم يتشحروا مزيان حتى كطيب الكفته كامله. Donc là on met le tout dans un saladier et on rajoute 30 g de vermicelle de soja cuit et découpé. Donc ملي الكفته ديالنا طابت مزيان كنديروها في شي طاوه وكنزيدوا عليها 30 غرام ديال الشعريه الصينيه طيبه ومقطعه، وكنخليوها الوصفه ديالنا تبرد مزيان باش نعمروا البريوه ديالنا. Donc voilà, et on laisse bien refroidir le tout avant de faire les briques. Voilà, sinon la feuille de brique ça va absorber la chaleur et ça va s'ouvrir ou ça va s'éclater à la cuisson. علاش كنخليو الوصفه ديالنا تبرد باش البريوه ديالنا ما تشربش داك السخونيه وباش البريوه ديالنا ما يتحلوش في الطياب باش يبقاو مقادين في الطياب ديالنا. Donc là j'ai mis des petits morceaux de vache qui rit, vous pouvez choisir du qui rit si vous voulez aussi. Donc قطعت فرماج مربع على 3 وبديت كندير في البريوه ديالي. دونك كندير شويه فرماج هو الاول وكندير الكفته ديالي وكنطوي لي بريوات. Donc voilà, je mets un peu de fromage, un peu de farce et je plie ma feuille de brique. Donc là, je mets mes feuilles de briques sur la plaque à four avec du papier sulfurisé. Donc d'abord كنستف البريوات ديالي فوق le papier ديال الطياب ديال الفران و je les badigeonne avec un peu d'huile d'olive et un peu d'huile de tournesol. Donc دابا كندير البريوات ديالي في الطاوه ديال الفران، درت عليهم بابي كويسون وكندير عليهم شويه زيت العود وشويه زيت رومي، عاد كنديرهم في الفران يطيبوا مده 20 دقيقه 180 درجه. Donc une fois que j'ai bien badigeonné mes briques, je les mets dans le four à 180 degrés pendant 20 minutes environ. Donc après on les sort du four, on voit qu'ils sont bien dorés, bien croustillants, très appétissants. Donc ملي كنخرج من الفران كنشوفوهم اللون ديالهم زوين وكيجيو مقرملين. وبصحتكم وراحتكم، كنتمنى هاد الوصفه هذه عجباتكم ومرحبا بكم. Voilà, j'espère que cette recette vous a plu et il y en aura plein d'autres ان شاء الله. وبصحه والراحه وشكرا بزاف